ببورن هیوادارم دەنگم بەباشی بێت ئێستا. ویستم باسی زیرەکی دەستکرد بکەم بە شێوەیەکی سادا ویستم پێناسێ بکەم ئێستا. زیرەکی دەستکرد ئەو سیستەمانەیە کە زیرەکی و لێهاتووەکان هاوشێوەی زیرەکی مرۆڤە دروستکراوی مرۆڤن دەتوانێت بیر بکاتەوە، دەتوانێت بڕیار بدان و دەتوانێت خۆی بجێنێ لەگەڵ دەوروبەردا بەبێ ئەوەی مرۆڤ بە بەردەوامی ڕێنمایی بکات و یارمەتی دەرمانن لە ژیانی ڕۆژانەماندا. من ناوم سارا مستەفایە، ئەندازیاری کۆمپیوتەرم و شارەزام لە بواری داتا و زیرەکی دەستکردا واتە دەیتا ساینتیستم. زۆر خۆشحاڵە بەمە ئەگەر پانێلیستەکان بناسێنم بە ئێوە ئەمڕۆ. یاریدەدەری پرۆفیسۆر دکتۆر کەیهان زرار غەفور کە سەرۆکی زانکۆی نەوڵجە، هەروەها خاوەنی بڕوانامەی PhD لە وڵاتی مالیزیا، پۆست دکتۆرای هەیە لە شانگهای لە وڵاتی چین، هەروەها دکتۆر ئیسماعیل کە مامۆستای زانستی کۆمپیوتەرە لە زانکۆی زاخۆ، هەروەها لە زانکۆی ئەمریکی کوردستان لە دۆوەک، هەروەها بەڕێوەبەری لابی توێژینەوەی ژیری دەستکرد CCNP لە زاخۆیە. هەروەها کاکاروان ڕەسوول میوانمانە لە سویدەوە کە بەڕێوەبەر و دامەزرێنەر CEO and co-founder of Gen Values. Gen Values ستارتەپێکە کە ئەو کەسە بەهرەمەندانە کۆ ئەکاتەوە لەگەڵ ئەو تیمی ئەندازیارانەیە ئەو شەریکانەی کە هەمان بنەمای کارکردنیان هەیە. ئەمە زیاتر باسی زیرەکی دەستکرد بکەم بە تایبەتی لە سەردەمی لە سەدەی 20ەکانە کە باسی زیرەکی دەستکردیانە کرد بە لە شێوەی ڕۆبۆتێکا وێنا ئەکرا کە تۆزە ترسناک بوو و زەرەری هەبوو بۆ دەوروبەر. بەڵام زیرەکی دەستکرد بەڕاستی شەرت نییە لە شێوەی ڕۆبۆتا بێت و مەردیش نییە ترسناک بێت. زۆربەی جار هەروایە لە شێوەی سۆفتوێرە لەناو مۆبایلە کارمانە، لەناو کۆمپیوتەرە کارمانە یان لەناو ئامێری ماڵەکانمانە هەیە وجودیان هەیە و ئێمە زۆر درکی پێ ناکەین کە ئەوانە زیرەکی دەستکردن. بەڵام ئەمانە بەکارهێنرێت بۆ ئەو یارمەتی دەرمان بن لە ژیانی ڕۆژانەماندا. بەڵام سیستەمێک کەوتم کە باسم کردوتم کە بەردەوام لە فێربووندایە و بەردەوام خۆی دەگونجێنێ لەگەڵ ژینگەی دەوروبەری هەندێک جار دەبێتە هۆی ئەوەی کە مەترسی دروست بکات. ئێستا زانەکان وا باس ئەکەن کە ئەم سیستمانە بە شێوەیە کار دەکەن کە ئەو کەسانی کە خۆشیان دروستیان کردووە زۆر نازانن بۆچی بەو شێوەیە هەڵسوکەوت دەکەن. بۆتە جێگەی توێژینەوە زیاتر و بۆتە باس و خواستێکی زۆر لەسەری زیاتر باسی ئەمانە ئەکەین، بەڵام ئەمەوێت تۆزە دووربیت لە مەترسیەکانەوە و لەوە دەست پێ بکەین چۆن زیرەکی دەستکرد یارمەتی بمانەیەت. دکتۆر کەیهان حەزەکەم لە مەوزوعێکەوە دەست پێ بکەم کە خۆم زۆر لەسەری ئەخوێنمەوە. بەپێی توێژینەوەکان دەڵێن ڕێژەی جوتیارە لە ناو کێڵگەکان کەم دەبێتەوە بەڕاستی. ئەو جیلی پێشووتر کە جوتیارە هەبوو ئێستا جیلی تازە جێگیان ناگرنەوە چونکە ڕوو لە شارەکان دەکەن، یعنی واتە ئوربەنایزیشن ڕوو دەدات و ڕێژەی خەڵک لەسەر ڕووی زەوی ڕوو لە زیاترەکە و خواستی خواردن زیاتر ڕوو لە زیابوونەکە. چۆن دەتوانین ئێمە ئەم کێشەیە چارەسەر بکەین؟ چۆن دەتوانین زیرەکی دەستکرد بەکاربێنین لە کشت و کاڵدا؟ ئەتوانێت یارمەتی بابە؟ زۆر سپاس. پێشەشی دەستخۆشی لە ڕێکخرانی ئیڤێنتی HITEX دەکەم بە تایبەتی کاک فەرهەنگ. ڕاستی جێگای دەستخۆشیە کە لە کوردستان ئەم زۆرە ئیڤێنتە ساز دەکرێت بەو کەپاسیتیە و ئێمە ئەمڕۆ باسی دوایین گۆڕانکاریەکانی زانست و تەکنۆلۆژیا دەکەین لە جیهاندا و ئایا ئەم گۆڕانکاریانە مانای چییە بۆ کوردستان و ئەم شۆڕشە زانستێکەوە دروست بووە لە جیهاندا کە بەتایبەت لە بواری تەکنۆلۆژیا و
کۆمپیوتەر ساینس ئایا چمانەیەک دەگەنی لە کوردستان و هەر وەک دەشزانن کەوا بواری ژیری دەستکرد ئێستا بوتە مشتمڕێکی زۆر لە جیهاندا و دەورێکی کاریگەری هەیە لە هەموو بوارەکاندا لە بواری تەندروستی لە بواری کشتتوکاڵ لە بواری پەروەردە و فێرکردن هەموو بوارەکانی گرتوتەوە وەکو دەڵێ وەکو ڕایەڵێک چۆتە ناو هەموو بوارەکاندا بۆیە پێویستە ئێمە لە زانکۆکان لە کۆمپانیەکانی تەکنۆلۆژیا هەڵوێستە لەسەر ئەم بابەتە بکەین و ئایا بزانین ئەم بابەتە ڕنگدانەوەی چۆنە لەسەر ئینفراستراکچەری تەکنۆلۆژی لە کوردستاندا یەکێک لەم بوارانەی کەوا ژیری دەستکرد و تەکنۆلۆژیا دەورێکی کاریگەری هەیە بریتە لە بواری کشتتوکاڵ هەر خۆتان دەزانن نەتەوەی گرتوەکان 10 ساڵ جارێک ڕۆیای هەیە لە ساڵی 2020دا ڤیژنی خۆیان ئامادە کرد کە کۆمەڵێک گۆڵی هەبوو کۆمەڵێک تارگێتیان هەبوو لەوانە پێیان دەوترا Sustainable Development Goals یەکەن لەمانە چۆن بتوانن بەرهەمی کشتتوکاڵ زیاد بکەن بۆ ساڵی 2050 بە ژێرەی ئەم راپۆرتی کە لە نەتەوە یەکگرتوەکان دەرچوو ئەبێ بەرهەمی کشتتوکاڵی نزیکەی 160 زیاد بکرێ بۆی بتوانێت ئەم بەرهەمە کەڤەری دانیشتوانی سەر ڕووی زەوی بکات ئینجا بەرمەبنای ئەم 160 یەکێک لەو بوارانی کە ئێمە دەتوانین ئەم بەرهەمە بەرزکەینەوە بریتێ لە بواری تەکنۆلۆژیا لە بواری تەکنۆلۆژیاش بریتێ لە ژیری دەستکرد Artificial Intelligence لەبەرەوە زۆر گرینگە ئێمە چۆن بتوانین AI بەکاربێنین لەمە یەکێک لەمانە کەوا زۆر ئەپلیکیشن و تەطبیقاتی هەیە Artificial Intelligence لە بواری کشتتوکاڵدا لەمانە چۆن بتوانین چاندن لە ڕێگای ژیری دەستکرد یان دوورینەوە لە ڕێگای ژیری دەستکرد یانەوە تا چۆن بتوانین ئەو دەیتایی هەیە لەسەر ڕۆکەکان یان لەسەر سۆیل ئەو خۆڵێکەوە ڕۆکەی لەسەر دەچێنی ئەو دەیتایە بیگەینە دەیتا سنتەرێک و ئینجا لەوێەوە بتوانین پرۆسێسی بکەین ئێمە لە زانکۆ خۆتان دەزانن زانکۆ دەبێ دایمەن ئاراستەی کۆمەلگا بکە و نەک بەعکسەوە کۆمەلگا ئاراستەی زانکۆ بکە بۆیە دەبێ ئێمە بە توێژینەوەکان بتوانین ئەو کێشانی لە کۆمەلگا هەیە بتوانین چارەسەری بکەین یەک لەو توێژینەوانی ئێستا ئێمە کاری لەسەر دەکەین بریتێ لە چۆن بتوانین دەستنیشانی نەخۆشیەکان بکەین لە ڕۆکەکان بۆ نمونە یان لە ڕۆکەکان ئینجا ئەوەیەوە ئێمە دەستنیشانمان کردووە بریتێ لە نەخۆشیەکان لە خیاردا کۆمەڵێک نەخۆشی هەیە لە گەڵای خیار دەدات لەمانە بۆ نمونە ئەمە ئەو لە توێژنی خۆمان 5 نەخۆشیمان دەستنیشان کردووە هەندێک نەخۆشی حەشەری هەیە هەندێک نەخۆشی ڤایرۆسی هەیە هەندێک نەخۆشی بەکتریایی هەیە اینجا ئێمە ئەو کلاسانەمان کەتەگۆرایز کردووە بۆ 6 کلاس 5 کلاسیان ئەوەیە کە بریتێ لە نەخۆشیەکانی وەکو هەندێک نەخۆشی هەیە وەکو بەکتریایی کە بریتێ لە لیف ماینەر هەندێک پەڵەپەڵە لەسەر گەڵای خیارەکان دروست دەبێ و هەروە نەخۆشی ئەوەش هەیە کە سپایدەری پێدەوترێ وەکو سپایدەر لەسەر گەڵایەکان دروست دەبێت اینجا ئەم نەخۆشیانە هەمووی کلاسن ئەم کلاسانە کە خۆمان لە فیلدەکانی کوردستان هەندێک سامپڵمان وەگرتووە لە ئیمێژی نەخۆشیەکانمان وەرگرتووە و داومانەتە سیستەمی مۆدلێکی AI کا پێی دەگوترێت CNN ئەمانەی کەوا لە بواری AI ژەکەن Convolution Neural Network و لەبەر ئەوەی ئەم کلاسانە کە 6 کلاسە یەکیان تەندروستە 5یان نەخۆشیەکانن ئەو وێنانەی کە تایەتی ناهاوسەنگە ئێمە تەکنیکی سامپلینگمان بەکارهێناوە سامپلینگ
ئۆڤەر سامپلینگێ ئەندەر سامپلینگێ ئەمە بۆ ئەوەی کەوا ژمارەی وێنەکان لە ناو کلاسەکان وەکو یەک بێ ئینجا لە پاش ئەندەر سامپلینگ و ئۆڤەر سامپلینگ طبعا پێشەوە نۆرمەلایزیشنمان هەیە کەوا یعنی ڕێژی هەموو کلاسەکان دەکاتە یەک دواییش وەکو تازە ئاماژەم پێ کرد ئینجا لە پاش ئەوەش فیچەرەکان سلێک دەکەین کۆمەڵێک فیچەر هەیە وەکو دەڵێ خەسڵەت هەیە لەو وێنانە بۆی بتوانین دەستنیشانی یان دایگنۆسیزی ئەوەکان بکەین نەخۆشیەکان بکەین لە وێنەکان کۆمەڵێک خەسڵەت هەیە ئەو خەسڵەتانەشمان هەموو وەکو دەڵێ ئەکستراکتمان کردووە وەرمان گرتووە ئینجا لەسەر ئەوەوە ئۆبجێکتیڤ فەنکشن هەیە کەوا ئەمیش بە هەمان شێوە هە لە ناو سیێنێنە هەندێک ئۆبجێکتیڤ فەنکشنی جیاواز هەیە بەکارمانهێناوە کەوا بتوانین ئەو فیچەرانی کەوا سوودی هەیە و ڕەبتیان پێکەوە کۆڕلیشنی بە خۆتیان هەیە پاسی بکەین ئەوانی دیکەش درۆ بکەین اینجا بەو شێوەیە ریزڵتی زۆر باشمان بەدەست هێناوە و ئێستا خەریشین ئەمە هەر دەکەینە وەکو مۆبایل ئەپلیکیشنێک کەوا زووتیار بتوانێت سوودی لێ ببینێ لە کاتێک تۆ سکانی وێنەی گەڵایەکەت کرد پێت بڵێ ئەمە لیڤ ماینەرە یان نەخۆشی سپایدەرە یان نەخۆشی بۆ نمونە داونی مێڵدووە یان نەخۆشی ڤایرۆسیە پێت دەڵێ یەکسەر دایگنۆسی دەکات بۆیە ئەمە ئێستا حالیان ئەمە ئیشی لەسەر دەکەین و وەکو ئاماژەشم پێ کرد ئەنی لە زۆر بواری دیکەش هەتا بۆ نمونە لە درۆونەکان لە IoT ئەمە ئارتیفیشیەل ئینتلیژەنس بەکاردێنرێت لە بواری شتوکاڵدا و تەنها لە ساڵی 2022 نزیکی 91 بلیۆن دۆلار 91 هزار ملیۆن دۆلار ئیستثمار کراوە لە بواری ئارتیفیشیەل ئینتلیژەنس و یەکێک لەو سێکتەرانش سێکتەری پشتوکاڵە کە سێکتەرێکی دانەبراوە و سوودێکی زۆر یەزگار زووتیارەکان و هەموو فیگەرەکانی ناو پشتوکاڵ سوودی لێ دەبینین لە ئارتیفیشیەل ئینتلیژەنس دانم ببوورە ماڵێ باشە دکتۆر کەیهان کەواتە ئەو جۆری داتایی کە بەکارەهێنرێ ڕسمە بەڵێ بۆ ئەوەی ئەو نەخۆشیانە دەستنیشان بێ و جوتیارەکان بەو شێوەیە ئەتوانن بەکارێ بێ بۆچی سامپڵی ژمارەی سامپڵەکان گرنگە لەم حاڵەتەیە ئەوەی تازت بامگرین بۆچی ئێزگار ئەوە نەکرد بە تاکید خۆی کاتێک ئەو وێنانە کۆ دەکەینەوە دائیمەن ئێمە لە کوردستان بە تاکید میوانە بەڕێزەکانیش دەزانن ئەوانێک کە لە بواری کۆمپیوتەر ساینسا ئیشا کردو برادرانیش دەزانن ئێمە لە کوردستان کێشەی دەیتامان هەیە لە هەموو سێکتەرەکان نەک لە سێکتەری کشتتوکاڵ وەرگرتنی ئەم وێنانە یعنی ئێمە لەگەڵ تابێکی دکتۆرامەیە کاکسامان کە لە زانکۆی هەولێری پۆلیتەکنیکی هەولێر کار دەکات کێشەی دەیتا کۆکردنەوەی دەیتامان هەبووە لەبەرەوەی وەرگرتنی ئەو سامپڵانە زەحمەت بووە ئەم ئۆڤەر سامپلینگ و ئەندەر سامپلینگە ئەمە بگرینگە بۆی یەکسان هەموو کلاسەکان ژمارە ئەو وێنانەی تێدا یەکسان بێ ئاجینا هەندێک کێشە هەیە لە ئەوانەی وەکو ئاماژەم پێکرد لەوانەیە لەو شتە تێ بگەن ئۆڤەرفیتینگ و ئەندەرفیتینگ ڕوو دەدات کە تۆ ئەندەر سامپلینگ و ئۆڤەر سامپلینگت هەبوو ئۆڤەرفیتینگ و ئەندەرفیتینگ لە ریزڵتەکە تا ڕووەدا لەبەرەوە پێویستە بەڵانس بی ئەم دەیتانە و تەکنیکی زۆریش هەیە کەوا ئەم شتە دەکات بۆی کەوا ئەم ئۆڤەرفیتینگوانە و کێشانە کەم بکەیەوە و ئەم ریزڵتەی کە دەست دەکەوێت بۆ نمونە لەوانەیە ئەو ریزڵتەی کە ئەگەر هاتوو بۆ نمونە لە کلاسێکە 500 وێنەت هەبێ لە کلاسێکیکە 700 وێنەت هەبێ اینجا ئەمە لەوانەیە ئەم سیێنێنە کۆنڤلیوشن نیورۆ نتوێرک 500ەکە ئێمالکە بۆ نمونە ئەگەر ئەو وێنەی دەیدەی ئەم نەخۆشیێشی هەبێ لەوانەیە یەکسەر نیگلێکتی دەکا و ئەچێتە سەر ئەوەکە 500ەکە ئەو حساب دەکات لەبەرەوە ئەمە کێشەیەکی زۆر گەورەیە کە لە بواری ئارتیفیشیەل ئینتلیژەنس بۆیە ئێمە ئەو تەکنیکانەمان بەکارهێناوان و لێبلینجیش ئەمە شتێکە بۆی بتوانین کلاسەکان لێک زیاد بکەینەوە ئەمە ئەم نەخۆشیە هەیە لێبلی دەکەم ئەمە نەخۆشیێکی کە هەیە ئەمە لێبلی دەکە بەو شێوەیە
ئێمە کارمان لەسەر کردووە ئەو دەرەنجامانی کەەوە بەدەستمان کەوتووە دەرەنجامی زۆر باش بووینە و ئەتوانێت بۆ فیوچر وۆرچیش بەکاری بێنین ئێمە. زۆر باشە، دەست خۆش. زۆر سپاس کە باسی Sustainable Development Goals دەکرد SDG. منیش بەڕاستی زۆر بە دواتچنەوە بۆ یەکەم و بە تایبەتی SDG 12 باسی ئەوە کە ئەبێ Sustainable Consumption and Production هەبێ کە ئەو بەرهەمانی درستی یەکەین بەرهەمیانە هێنین بەزان نەڕۆن بۆ ئەوەی بتوانین زیاتر ئاگامان لە زەوی بێت، ئاگامان لەو بەروبوومانە بێت. هەڵبەت ئەگەر بەو شێوەیە بتوانرێت سەیری نەخۆشی ئەو گەڵانە بکرێت زیاتر ئەتوانین کوچۆن بڵێ سەیتەرە بەسەر بەرهەمەکان بکەین بۆی بەزانە بۆ نەبوو نەفسایان. زۆر سپاس. زیاتر ماسی SDG یەکەم بە تایبەتی دواتر، بەس ئەمەوەی ئێستا زیاتر پرسیار لە دکتۆر ئیسماعیل بکەم. Dr. Ismail, could you tell me more about the opportunities related to business? What do you think AI can provide when it comes to business? More ideas. Okay, thank you for this invitation and bringing up this very important topic and this very important moment where like globally people are just are busy with this topic of the AI. So in the context of the businesses, AI can bring many opportunities to businesses. And the thing is about realization, because most of the businesses, not here, like globally, they're not about to know the value of the data they have in their hands. So businesses, they go through digitization. So let's say if a business uses technology and digitization, so for sure they have some data in their hands. Okay, so the data can be transactional data, like the payments, behavior of the customers, or the data about the services they have, the products and services they have. Or the data might be about from social media, like what people comment on their products and services. So these data are so valuable, so they can be turned not just to money, but beyond. We can turn the data to business values. And as I said, it's about realization. So I have some local experiences. I talked like to some business owners about how their data is valuable and can turn to business values. And it's just hard to convince them actually. But here I'll just briefly talk about how really AI can help business owners to develop their businesses and to grow their revenue and so on. So the fact is the data you collect, it's just hard for human to process and analyze. If your data is small, it's okay. You can hire some talented people, you can analyze your data and just give you some conclusions. But what if your data get like on the scale, they get big? So it's just impossible for human to analyze big data and extract insights out of it. So here comes the role of the AI, in the terms of data science, to extract valuable insights from the data for the business owner and decision makers for making like smarter decision makings. So some examples are, I'll just briefly name some examples like how exactly AI and data science can help you develop your business further. So technically AI can help businesses in two matters. So it might help what is called descriptive analysis. So you have some data and we have descriptive analysis models which will help you gain some insights from that data, like in a descriptive way. The other way is predictive analysis. The descriptive one is, it will tell you like what happened before in your business. The predictive will let you know what will happen, okay, in the terms of the sales and profits. So let's go more specific. So for descriptive analysis, for example, an AI data science, let's say, part of your business can tell you
the optimal prices to put on their services and the products. So one of the main problems business owners have, they just don't know how to put prices on the products and services, okay? Because it's just quite tricky, because the prices should be that much that will sustain your revenue, also keep you on the track with the competitors. So it's hard for business owners to put prices, like literal prices, on the products and services. But with the use of data science and AI models, it's just easy to get the optimal prices for your products and services. The other application is what is called personalized marketing. So you have customers. AI will let you know, produce customized marketing for the customers. So that will, of course, make them happy and keep them around you for longer time possible. The other application is we have another problem of CAC, the customer acquisition cost. So you might have some customers, but you're looking to find new customers. So you'll go to marketing campaigns, right? So the campaigns will cost you some money, like where to run your campaigns and how much to spend for it. AI and data science models will help you in finding the right spots, like right places to run your campaigns and which customers. Some other applications are, for example, especially the retailer businesses, like retailers, markets, and hypermarkets. They have like many problems. What is called the whole optimization, which, okay, you can open a business, okay, like hypermarket. You have a whole big like this or smaller maybe. So how to organize the stuff, the products, how to order them, okay, like what before what should be close to what and not be close to what. So these are main challenges the retailer businesses they face, but with the help of data science, they can find the optimal solutions for these problems. This is for the descriptive analysis. It's about like you have some data in your hands and you want to know how your business is running so far. This is the first class of the involvement of the AI into business industry. The other one is predictive analysis, where you wonder how your sales will go. Okay, the curve, the trends, how your revenue will grow, how your sales, your customers. We have the problems of customers churn when you have customers leaving you and going to your competitors. So you can solve with the help of AI to do this kind of predictive analysis for a prediction of the future of your business. Okay. So what does this mean for the businesses here, especially when we have data scarcity here, as Dr. Kayhan mentioned? Mm-hmm. How can we tackle these challenges? Like local involvement? Yes, on local. Yeah, so it's all about realization. I might say mentality. So we have big businesses actually here, especially in Erbil. They have data, but they're not like yet realized like what value that data embedded in. So we just approaching them and other partners. It's just about convincing. But just the time they just realize the value in the data, I'm sure like they just not be hesitated to involving AI into their businesses. Yeah. Okay. I will ask more about data scarcity and I will relate it to something else later, but for later, not now. Karwan, Gen Values is the winner of the Innovation Company of the Year in Sweden, and it's known for its unique approach to revolutionize the way engineers are finding meaningful opportunities. How at Gen Values do you contribute to the SDGs? Yeah, thank you. Great to be here. So if we look at what's happening, we can clearly see that technology is shaping the future and in every possible way. And if we look at the investments globally, we can see that companies that contribute to one of these sustainable development goals are growing very fast. And all the investments are also going into these companies. So what does
a company do that contribute to sustainability? In their core business, they are contributing to one of the, it can be renewable energy, it can be health tech, it can be anything. So when the business grows, they contribute more. So it's directly correlated to the impact they are doing. So the more they grow, the better impact they have. And if we look at the global investments, the impact tech companies that contribute to a positive impact are worth valued up to $2.3 trillion. And only during 2022, 400 billion were invested in these companies. And also regulations are coming to all these companies. They must, it's not a nice to have anymore. They must to contribute to sustainability, which is very positive. So with that said, we are also surrounded by a new generation that have a much wider lens of what a job is and a company's responsibility in our society. So a job is not a job anymore. It needs to be meaningful. The job needs to contribute to something. It needs to be purpose. It's not about the money anymore. And it was recently a KPMG study published in UK that 82% of people, professional individuals, consider a company's sustainability and values when they look for where to work. So this is getting more and more interesting, and the positive impact can be accelerated. So our mission at Jam Values, we want to redirect this generation that are hungry, that are driven, that want to make a change towards these companies that want to make a change, that want to contribute to a sustainable future, these sustainable development goals, the 17 framework that was created 2015. So it's a very interesting time we are living in. And at Jam Values, we are very, very happy to be at the right timing to help these engineers, to tell them, hey, these are the companies you should work for. Hey, this is why you should work for them, and these are the reasons, and these are their working principles and values, etc. So this increases to work satisfaction, positive impact, and sustainable economical growth, which is very good. So, and we are also living in the latest AI advancement, which is also a double-edged sword. Can be very, very positive and very, very negative. And it's up to us. It's a tool, and it's up to us how we're going to use it. LLM, large language models, one of the latest one is ChatGPT from OpenAI, which was created 2015. So how can the latest AI contribute to climate change? How can AI help solve climate change? Here's how it can do. We need large amount of an advanced carbon capture, and we need the energy for the carbon capture, and we need many, many of them, and we need the engineering and the technology. In this way, we can solve. But we need AI, super intelligent AI, not GPT-4, for example, maybe GPT-5 or 6, they are working on it, can help us to solve the engineering problems, the challenges, and the scientific progress to actually help us to create advanced carbon capture and the engineering and the energy much cheaper and much cheaper manufacturing. And if AI can help us, then we can combine the carbon capture, the energy, and the technology, and suck out all the CO2 from the atmosphere. But we need AI to solve the scientific and engineering challenges. And this is possible. Okay, so
you believe that the majority of the work also will be dependent on GPT, maybe GPT-5 in the future as well. So there's a lot of talk about AGI, generative artificial intelligence. The level of intelligence is on a human level. And it means that it can learn by itself, it can grow, it can share information, and it can solve complex problems. So today the GPT-4 can solve like 80% of an engineering degree or a doctor degree. And it's going to be 100% and GPT-5 and GPT-6 and GPT-7 and GPT-1000. So it's definitely coming. And as I said again, it's very a double-edged sword, and it's up to us how to use it. Okay, it's very interesting. I will have more questions about generative AI later, but I would like to focus on the more opportunities now for now. So I would like to ask عفوا دكتور كيهان ویستم پرسیاری زیاتر بکەم لەسەر لایەنە باشەکانی زیرەکی دەستکرد. ئەمەیە بزانم ئێستا لە سەردەمی ئێمە کە زۆر کاتمان لەسەر سۆشەل میدیا بەسەرەبین و زۆربەی جار زۆربەی هەواڵەکان لە سۆشەل میدیا ئەخەریرەوە. چۆن خۆمان بە دوور بگرین لە هەواڵی ناڕاست، چۆن ئەتوانێت زیرەکی دەستکرد لەو مەجالە یارمەتی بە بۆ ئەوی بزانین چه هەواڵە ڕاستە و چه هەواڵە ڕاست نییە، بە تایبەتی کە کاتێک وەزعی وڵاتێک تۆزە گۆڕانکاری بەسەرادێت، چۆن ئەتوانێت ئەو کەسانە AI بەکاربێنن. بەڵێ بە تاکید خۆی ژیری دەستکرد لایەنی وەکو دەڵێ دوو لایەنێ، لایەنی باشی لایەنی خراپیش، و ئەمەی کەوایە سە باسی دەکەین ئۆپۆرچونیتیەکانە و لایەنە باشەکانیتی یەک لەوانە کەوا بڵاوبوونەوەی هەواڵی ناڕاست لە سۆشەل میدیا لە ڕێگەی سۆشەل بۆت. ئێمە زۆری بۆتمان هەیە هەر بۆ بینەران میوانە بەڕێزەکان بۆی کەوا بە زمانێکی سادە لە بابەتەکە تێبگەن. بۆت شتێکە کەوا بۆی ئۆتۆماتیکلی شتێک بەرهەم دێنێ. بۆ نمونە تۆ وێبسایتێکەکەیەوە یەکسەر بۆ نمونە کەسێک دەتوانی کۆنڤەرزیشن لەگەڵ یەکێک بکەی لە ڕێگەی چات، ئەمە چات بۆتە. و سۆشەل بۆت هەیە بۆ نمونە ئەکاونتێکە شتی ناڕاست بڵاوەکات. ئەمە بە شێوەیەکی گشتی سۆفتوەر ئەپلیکیشنێکە کەوا ئۆتۆماتیکلی کاری مرۆڤەکان دەکات. بە دەربارەی هەواڵی ناڕاست خۆتان دەزانن لە زەمەنی کۆڤید، لە کاتی کۆڤید لە من بەبیرم دێ لە وڵاتی بەریتانیا لە بێرمینگهام بەیستێشنەکانی 5Gیان دەسووتاند و تێشیان نەشکاند. وایان دەزانی کەوا کۆڤید سەبەبی کۆڤید 5Gە بۆ لەبەرەوەی پاش بڵاوبوونەوەی هەندێک تویت لە ڕێگای ڤێریفاید ئەکاونت کە ئاماژەیان بۆ کردبووکەوە سەبەبی بڵاوبوونەوەی هۆکاری بڵاوبوونەوەی COVID-19 5Gە کە ئەمیش لەبەرەوەی 5G های فریکوێنسیە کە لە ڕێنجی 10 گیگاهرتز تاوەکو 300 گیگاهرتزە کە ئەمەش دەبێتە هۆی ئەکسیلەرێشن و ستیمولیشنی خانەکانی مێشی ئینسان، کە ئەمەش لەوانەیە بێتە هۆی بڵاوبوونەوەی کۆڤید. زاما تەقریباً وهمێک بوو بڵاوبووەوە بەس لە ڕێگای ئەم تویتە کە هیچ ئەسڵوەسازشی نەبووم شتە. ئەمە لە 23 مەی 2023 تقریباً 2 هەفتە پێش ئێستا لە ئەکاونتی بلومبێرگ نیوز هەواڵێکیان بڵاو کردەوە کەوا تەقینەوەیەک کراوە لە پێش پنتاگۆن دیپارتمنت ئۆف دیفێنسی یونایتد ستیتس ئۆف ئەمریکا، کە ئەمەش ئیمێجەکەیان دانابوو. ئیمێژەکە ئیمێژێکی زۆر تەسەیری دەکرد، زۆر واقعی بوو، کە هەر
چات جی پی تی جەنەرێتی کردبوو. ئەمە بەڕاستی ئەمانە هەمووی بڵاوکردنەوەی هەواڵی ناڕاستە، مس ئینفۆرمیشن دیسمینیشن، ئەمە زۆر خراپە. لەبەرەوە ینی بۆ نمونەیەشی تر لە شەڕی نێوان ئۆکرانیا و رووسیا نزیکی 75,000 ئەکاونتی سۆشیل بۆتی دروست کرد بوو کەوا جەنەرێتی تویتیان دەکردکەوە بەس بۆ نمونە ئێمە دێین بۆ ئۆکرانیا بۆ دینازیفیکیشن، بۆ نمونە بۆ نێشتنی سیستەمی نازیەت و ئەم کۆمەڵە وشە بریقەدارانە. ئەمانە هەمووی تەمان ئەپلیکیشنە خراپەکانی بڵاوبوونەوەی هەواڵی ناڕاستە کە ینی لە ڕێگەی ئارتیفیشەڵ ئینتلیجێنسەوە بژە. اینجا ئێمە چۆن دەتوانین لە ڕێگەی ئارتیفیشەڵ ئینتلیجێنس بتوانین ئەم مسئینفۆرمێشنە کەم بکەینەوە یان نەیەڵی. طبعا بە گوێرەی دوایین لێکۆڵینەوە توێژینەوە 5 بۆ 15 ئەکاونتەکانی تویتەر بریتێ لە سۆشیال بۆت کە هەواڵی ناڕاست بڵاو دەکەنەوە و 170 ئەم تویتانە زیاتر ریتویت دەبن و شێر دەبن ئەم هەواڵە ناڕاستانە. بۆیە ئێمە بەرمەبنای ئەم لێکۆڵینەوانە ئەمەی کە رووسیا و ئۆکرانیا باسم کرد، ئەوەی 5G، ئەوەی ئەم ڕۆژە 2 هەفتە پێش ئێستا لە بلومبێرگ بڵاو کراوە کە مشتبڕێکی زۆری دروست کرد لە ئەمریکا. بەرمەبرای ئەوانە ئێمە لەگەڵ من فۆم لەگەڵ قوتابیەکی ماستەرم لە زانکۆی سەلاحەدین کۆلێژی ئەندازیاری بە هەماجی لەگەڵ سەنیگاو ستیت ڤالی یونیڤەرسیتی لە میشیگان دکتۆرێکی برادرمان دکتۆر ئەوز مولا حەوێژ لەگەڵ قوتابیەکی دکتۆرای فۆی کە لە وڵاتی هیندستانە هەردەوێ قوتابی دکتۆرایە، ئێمە ئەوەیەکمان دروست کرد توێژینەوەیەک ڕسێرش گروپێک و کارمان کرد لەسەر ئەم بابەتە. دەیتامان کۆ کردەوە لە ڕێگەی تویتەر، چونکە تویتەر ئۆپن ئاکسسە، ئەتوانی IPI دروست بکەیت لە ڕێگەی IPI-کەوە دەیتات دەست بکەوێت، تویتەکانت دەست بکەوێت و دەیتایەکە دەست بکەوێت. اینجا وەکو فەیسبوک نییە، فەیسبوک هەندێک ینی معقەترە بۆ دەستکەوتنی و دەیتایانە. ئێمە پێش هەڵبژاردنی ئەمریکا لە 2016 سێمان پێش ئەو هەڵبژاردنە دەیتایەکانمان کۆ کردەوە و هەروەها ئەم دەیتایە بۆ 3 مانگ بوو نزیکی لە 1.5 مێگا ئەکاونت دەیتامان وەرگرت. تویتەکان لەو 3 مانگەدا چەند تویت کراوە و هەروەها دەیتا سێتەکە بریتی بوو لە 100 کەی لە تویت، یعنی ئەمە دەیتا سێتەکە بوو. طبعا گەورەترین دەیتا سێتە. ئێستاش هەندێک ڕسێر توێژەری ئەمریکا بەریتانیا سایتی ئەو پێپەرە دەکەن و دەیتا سێتەکە بەکاردەهێننەوە لەوانە لە زانیعی تەکساس لە هیوستن، زانیعی CMU کە زانکۆیەکی زۆر بەناوبانگە لە ئەمریکامانە هەموو ئەو دەیتا سێتیان وەگرتووە لە GitHub دامانناوە. جا ئەم دەیتا سێتە بریتێ لە 100 کەی کە 41,000 بریتێ لە بۆت، 59,000 بریتێ لە هیومان. و دوایش چیمان لێ کردووەم دەیتایە لەبەرەوەی ئەم بەڵانسە وەکو ئاماژەم پێکرد پێشتریش ئەبێ ئۆڤەر سامپلینگ و ئەندەر سامپلینگی بۆ بکەی بۆی کە 41,000ەکە زیادکەی و ئەمەی تریش کەم بکەیەوە بۆی هەردووچیان نزیک بن لە یەکتر ئەم دەیتا سێتە. و هەروە نۆرمەلایزیشمان بۆ کردووە. نۆرمەلایزیشن وەکو ئاماژەم پێ کرد کە نۆرمەلایزیشنەکەش دیسان بۆی ڕێژی دەیت کلاسەکان ئەو دوو کلاسی هەمانە نزیک بن لە یەکتر. پاش ئەوەش کۆمەڵێک مەشین لێرنینگ ئەلگۆریتممان بەکارهێناوە کە ترادیشنەڵ مەشین لێرنینگ ئەلگۆریتم لەوانە کێنێن و دیسیژن تری و نایڤ بایز و ئەوانەمان هەموو بەکارهێناوە بۆیکەوە هەندێک ئەلگۆریتمی دیکەشمان بەکارهێناوە، نزیکی 10 ئەلگۆریتممان بەکارهێناوە کە بۆی بزانین ئایا کامە لەم ئەلگۆریتمانە
ئەدایەکی باشی هەیە پەرفۆرمانسێکی باشی هەیە و بۆی کە ڕیکۆمێندی بکەین بۆ ڕیسێرچەری تر اینجا ئەمەش هەر دەکەوێتە ناو بازنەی چونکە خۆی AI لە ینی وەکو کاتۆگۆرایزیشن دەکەوتە لە سێ بەشی سەرەکی پێک دێت ئەنالیتیکەڵ AI کە شیکاریە تۆ بۆ نمونە هستریەکت هەیە لە بارانباری لە کوردستان بۆ نمونە لە هەولێر چۆن دەتوانێت پریدیکشن بکەیت پێشبینی بکەیتەوە لە ساڵی داهاتوو چەند باران دەبارێت ئەمە پێی دەگوتری ئەنالیتیکەڵ AI و هەروە کۆگنیتیڤ AI مان هەیە کە طبعاً ئەوەی کە تازە باسم کرد بۆ تویتەر بەکارمانێناوە ئەمە دەکەوێتە ناو بازنەی ئەنالیتیکەڵ AI کۆگنیتیڤ AI هەیە کە دیسیژن میکینگە کە چۆن بۆ نمونە ئەوەی کەوا لوتفی زادی لەوانەیە ئەوانەی کەەوە لە بواری AI شەکەن جیان لە ناوی بووی لوتفی زادی زانایەکی ئازەری بوو لە وڵاتی ئەمریکا دەژیا ئیزا خۆی بەناوباگە بە فادر ئۆف فەزی لۆجیک دیسیژن کۆگنیتیڤ AI ئەساسەکەی فەزی لۆجیکە چۆن بۆ نمونە ئەگەر کۆمەڵێک پارەمیترت هەبێ چۆن دەتوانیت قەرار بدەیتەوە ئاوتپەتەکە چۆن بێ بۆ نمونە لە ناو فەزی لۆجیک لە چێ بەکاردێنرێت لە جلک شۆر غەسالەی کارەبایی یان لە غەسالەی کارەبایی بۆ نمونە ئەگەر هاتوو جلەکان ئۆیلی بوو یان بۆ نمونە جلەکان زۆر پیس بوو فەزی لۆجیک لەسەر ئەم ئەساسە لەسەر ئەمە بڕیار دەدا کە تایمی وەقتی مانەوەی ئەم زلانە لە ناو جلک شۆرەکە چەند بێ ئەمە تەمان بەکار هاتوو یابان شەریکانی یابانوانە ئەم بەکاریان هێناوە بۆ هۆم ئەپلایەنسز جا وەکو ئاماژەم پێ کرد بۆی کە ڕێگریم کرد ئێمە ئەو شتەمان بەکارێنە ئەم تویتەرەوە ئەم دەیتا سێتەشمان لە گیتهەبدانە و زۆر ینی ڕیزەڵتێکی باشمان بەدەست کەوت و توانیمان بۆ نمونە ئەکیروسی نزیکی 100 تۆش بەدەستبێنین لەم بوارە لە بۆیکەوە جیای بکات و ئایا ئەمە بۆتە یان ئەوەتە ئەمە ئەوەیە اینجا کۆمەڵێک فیچەر هەیە لەمە تقریبا نزیکی 1000 فیچەر بوو تۆ ناتوانانی ئەم هەموو فیچەرە ئەبێ فیچەر سلێکشن بکەیت چونکە 1000 فیچەر پێویستی بە کۆمپیوتیشن تایمێکی زۆرە پێویستی بە وەختێکی زۆر هەیە بۆیە ئێمە پرۆسەی هەڵبژاردننی فیچەرەکانمان کرد لەم 1000 فیچەرە نزیکی 20 فیچەرێکمان دەستنیشان کرد لەم 20 فیچەرە طبعاً لە فیچەر سلێکشنیش دوو زۆری هەیە بە ڕێگەی مانوەڵ هەیە بۆ نمونە وارووە ئۆتۆماتیکیش هەیە اینجا لە مانوەڵەکە ئەو فیچەرانە هەیە بۆ نمونە زیاتر ئێمە مێتادێتامان بەکارینە ئەکاونتی تویتەرەکە ناوەکەی بۆ نمونە دیسکریپشنی چەند فۆلۆوەرەی هەیە چەند فرێندی هەیە ئەمانە هەمووی بۆ نمونە فۆلۆوەر و فرێندەکان و پۆزیشنی ئەکاونتەکە بۆ نمونە ئینێبڵی کرد یا دسێبڵی کرد و ئەمانە هەمووی لە دایرێکلی بەکارمانێناوە هەندێک فیچەرمان خۆمان دروستمان کرد دیزاینمان کرد بۆ نمونە ئەیجی ئەکاونتەکە عمری ئەکاونتەکە لەو کاتێک کە دروستی کردەوە تا ئاخر تویت کردوێتی و هەروەها هەندێک فیچەرمان لابرد وەکو ئاماژەم پێکرد چونکە تۆ کە فیچەرەکان زۆر بوو کۆمپیوتیشن تایم زۆر دەبێت بەرز دەبێتەوە بۆیە ئێمەوانەمان لابرد و پاشەوەی کەەوە دە فیچەرمان بەکاری ناوە 15 لەگە 20 فیچەر اینجا مقارنەمان کرد و کۆمپاریزێشی ڕێکمان بۆ کرد لەوە کەەوە وەکو ئاماژەم پێ کرد دەرەجابێکی باشمان بەدەستکەوت بۆیە یعنی بڵاوبوونەوەی میسئینفۆرمیشن ئەوانەی کە باسم کرد تازە ئێمە دەبێت یعنی لەنەوەوە هەندێک تەکنیک هەیە بەکاری بێنیکەوە بۆی بتوانین ینی ڕێگری بکەنەوە و هەروە کۆمپانیای زەبەلاحەکانیش وەکو بۆ نمونە تویتەر ئێستا تویتەر پاش ئەوەی کەەوە ئیلۆن ماسک تویتەری پشکێکی لە تویتەر کڕیەوە ئەم ڕێنمایی لابردکەوە دەبێ ڤێریفای دەتوانانی هەر کەسێک بە پارە دەتوانێت ئەکاونتێکی ڤێریفای لە تویتەر بکڕێت وەکو ئەوەی کە 23 مەی 2023 ڕوویدا کەەوە ئەکاونتێکی بلومبێرگ نیوز ئەکاونتێکی کڕی بۆ کە ئەم تەقینەوەی پێش پنتاگۆنی دانا ئەمە خۆی ئەمە شەر
کارەساتە بەڕاستی لەبەرەوە ئێمە یعنی هەموو ڕایدەکانی تەکنۆلۆژیا دەبێ بەرپرسیارانە وەکو دەڵێ بێنە سەرخەت بۆ ئەوەی ڕێگولیشنێک دابنێن بۆ AI چۆن ساڵی 1920 کاتمەوە بله بله ساڵی 1932 کۆمەڵی نێتەوەکان داوایان لە بەرەوەی زەنجی جیهانی یەکەم ڕوویدا کۆمەڵی نێتەوەکان داوایان لە ئەنیشتاین کرد بۆی کەوا بێت نامەیەک ئاراستەی فرۆید بکات چوارە ئەوانە خۆیان ئایکۆن بوون و زانا بوون لەو کاتەدا نامەیەک ئاراستەی فرۆید بکات بۆی پێکەوە ڕێکارێک یان حلێک بۆ ئەوەی بۆ دابنێتەوە جەنگ دیسا دووبارە نەبێتەوە ئەو نەهامەتانێکەوە تووشی ئەو مرۆڤایەتی بووە دووبارە نەبێتەوە ئەمان دوای ئەوە بووکەوە ئەنیشتاین هەڵسا نامێکی نات بۆ فرۆید کەوا داوای لێ کرد ئێمە چۆن بتوانین وا لە پەروەردە و فێرکردن بکەین ناسیاسانە بەرپرسیارانە بێتە سەرخەت و بتوانێت کەوا سایکۆلۆژی تاگوا لێ بکە کە دوور بێ لە جەنگ و فرۆیدیش بە هەمان شێوە جوابی ئەنیشتاینی داوە من هێنانەوەی ئەو نمونەیە بۆیەکەوە ئەم تەکنۆلۆژیانە بۆنەوە بیلگیتسە ئیلۆن ماسکە بۆ نمونە سام ئەڵتمانە ئەمانە دەبێت چکۆوانە ئایکۆنن لە بواری تەکنۆلۆژیا ئەمانە دەبێت خۆیان بەڕاستی وەکو دەڵێ بەرپرسیارانە بێنە سەرخەت و بتوانن کەوا ئەو هەندێک ڕێگولیشن و شتیوا دابنێن بۆ بەرگواری تەکنیکیان بەڵێ ئەگەر بگەڕێنەوە سەر نمونەی بڵاوبوونەوەی میسئینفۆرمێشن کێناتەوە لە تویتەرەوە ئەو داتاسێتەی کە دروستان کردبوو بۆ نمونە هەمووی تویت تێکست بوو دەتیاوە نیە تێکست بەس تێکستی ئینگلیزی هەبوو بەڵێ خۆی ئەمەیکەوە دێتاسێتەکە هەمووی تویتەکانە نزیکی 100,000 تویت 100,000 تویت بوو بەڵێ ئەگەر ڕسمی تیا بووە مەسەلەن بەو شێوێژ دەتوانی بەکاریبێنی AI بەکاربێنی بۆی ئەو ڕسمانی کە جەنەرەیت کراون و ڕاستی نین بتوانن ئەوانەش بناسکەوە بەتاکید ئەمەش خۆی گرینگە بەڕاستی بەڵام ئەو ڕیسێرچی ئێمە توێژینەوەیشمان لەسەر کرد و زیاتر تێکست ئێستا بۆ نمونە مەسەلەی وێنە یان ڤیدیۆ ئێستا خۆی تویتەر وەکو دەڵێ سەرقاڵی ئەوەیە بتوانن ئیش بکەن لەسەر ڕسمیش ئەوە بڵێن ئەمە ئەم تویتە ئەوەیە بتوانن کاندێک پۆلیسی دابنێن ڕیتویت نەکرێ شێر نەکرێ وە کۆمێتیش نەتوانن لەسەری بکەن و بەنسبەی ڤیدیۆش خۆی چات GPT ئەوەی کەەوە سام ئەڵتمان CEO OpenAI کە چات GPT بەرهەمێناوە خۆی ئاماژە پێکرد لە چات GPT 5 لەوانەیە لەسەر ڤیدیۆ ئیش بکەن لەسەوانەیش بکەن بۆیە یعنی مەزاری AI بواری AI زۆر نوێیە بەڕاستی ئێستاش کۆمپانیەکانیش هەندێک بۆ نمونە کە شتێکی میسئینفۆرمێشن بڵاوە بێتەوە ئینجا دێن بۆ نەوە ئەو ئیمێژە بڵاو بۆ ئینجا تویتەر هەڵسا بۆیکەوە بتوانن مامەڕە لەگەڵ ئیمێژ بکەن لەگەڵ ڤیدیۆ بکەن بۆیە یعنی بوارەکە وەکو دەڵێ ئێستا تەکنۆلۆژی کۆمپانیا تەکنۆلۆژیەکان لە پێش زانکۆکان ڕاستی زانکۆکان ئێستا لە دواوەنە بۆ چونکە تۆ بۆ یەک ڕاوەندی ترینینگی چات GPT پێویستت بە $1,000,000 ئەجا زانکۆکان ئەو ئیمکانیەتانە نییە بۆ نمونە ئەمە پرۆفیسۆرەکانی ستانفۆرد و MIT ئاماژە بۆ شتە دەکەن کە ئەو ئیمکانیەتە لە زانکۆکان نییە بۆی بتوانن دابیری ئەو پارەیە بکەن بۆ چات GPT بۆیە کۆمپانیەکان ئێستا لە پێشەوەدا بەڕاستی خۆی دەبێت بەعکسەوە بێت زۆر سپاس کە باسی ئەو جۆرە تویتەمان کرد و باسی دروستکردنی داتا سێتێکمان کرد لە تویتەرەوە بیری ئەوەی هێنامەوە ئەگەر داتا سێتێکی وا دروستکەین بۆ زمانی کوردی. That's why I want to ask Dr. Ismail about natural language processing. I think it's about time we talk about natural language processing and what is the current state of art, and especially for the Kurdish language. Okay, so one of the topics of the AI is NLP, the natural language processing.
and it's about giving the machine the ability to understand the human language. So the human language is the most, highest gift we have as a human, and the language itself embeds what we intend. So, for example, if you want to express yourself in a picture, and again, in a video or in a text, so that text expression embeds more about you and your intentions. So this is like neurolinguistics people like discovered. So the language, when you type something or message, SMS, it embeds like more about yourself than just showing a picture or video. So NLP, as I said, will let the machine to understand your natural language. The first branch of the NLP is natural language understanding, and then the other one is natural language generation. So, for example, when you talk to Siri, or Google, "Hey Google," it understands your language, and that's the first side of the NLP, the natural language understanding. But when ChatGPT talks to you, it's a natural language generation. So it's the highest level of NLP. So for the first part, or the first level, it's just done. So for the most of the dominant languages in the world, it's done. Like for English, for German, for French, for other languages, let's say technically it's mature, okay? The natural language understanding. So, for example, in English language, you don't have any problem to build a system which understands English text. Then comes the natural language generation, when the machine generates a language, a text language, which is close to human language, which you can just you can distinguish like it's not a human language. And this takes us to the Alan Turing test, which is the most famous test in the AI, which you bring somebody with an interface, and you have in two different rooms, AI machine, and the other room like a human, and then that person will talk to both. And if that person under experiment cannot distinguish which is AI, which is human, then that's one of the highest goals achieved by the AI. And this is actually done, like ChatGPT did this thing actually. So when you talk to the ChatGPT, you don't know it's a human or it's a technology. So as far as the Kurdish language, we have a research group, or research lab, which is Semantic Web and NLP. We have fellows in University of Tehran, and we have Kurdish institutions which help us to build our tools. And the field of NLP is an interdisciplinary research area, which we need linguistic people and computer science people. So it's just not us doing things. So we need the help of linguistics, like the people who work in linguistics, Zamanasi. So as far as the Kurdish natural language processing, we're in the middle of the way, I can say. So our results so far, or the latest one, is in the middle of the way. So basically, NLP has 3 stages. So when you have the text inputted to your system, like any language, it has 3 steps. So first one is the lexical analysis, where you discover the words, the boundaries of the words, and the roots of the words. Then comes the syntactic analysis, when you discover the rules of the words, like it's a subject, object, or verb. And then comes the last step, which is semantic analysis, when you assign meanings to those words. So for the KNLP, what we call the Kurdish natural language processing, we've done with the lexical analysis, and we're just building some tools, developing some tools for the syntactic analysis, and which after getting that done, we'll be ready for the semantic analysis of the Kurdish language. So do you believe there will be a challenge, because in our region we have different dialects, and if we depend on social media to gather those information, I mean those, what people, for example, tweet,
And if everyone is talking in their different dialects, would it be difficult? Yeah, actually, it's a fact. Like one of the challenges you have is about dialects. So technically, when you have multiple dialects, it's just harder for the model to get trained and find let's say, or analyze the content. Or even the hardest part when the text is in a slang language, like language of the street, not like more formal language. So, and it has some other, like it has some solutions actually. We have some rule-based techniques to handle these challenges. But yes, it is a challenge, and so we need to get on the track. So we need to push the Kurdish content to the race of the NLP and especially the ChatGPT place. Okay. Speaking of ChatGPT, I think we are nearing talking about generative AI again, and I would like to ask Karan about the current generative AI tools that help engineers and artists in their work, and what does that mean for the job market? Can you hear me? Yes. Yeah. So it's a great question. You can see all over the internet that people are getting crazy about this tool. I mean, it's an extension of human will. There's curiosity and will to make progress in us naturally. And this extension help us to create so many tools, so many different applications, etc. So if there was a company created after GPT-4 was released. It's called Be My Eyes. It helps people that are blind to give them exactly every direction they navigate different stores, schools, anywhere. So it's a great example that this can really be a great extension and stimulate new creativity for engineers and artists. So there has always been this define of an excellent engineer that can program very fast and debug systems and very quickly, and they have been called 10x engineer. Every company want to attract these 10x engineer that help them to create products and accelerate growth, etc. But now we can see that GPT-4 or Midjourney or Google Bot, these kind of tools help everyone to become the 10x engineer. So it equalizes the technical skills. Everyone, for example, in this region can get access. If you have the will, if you have the curiosity, the drive, you can become a 10x engineer. So at Gem Values, we want to redefine what a 10x engineer means, because the companies are getting confused. Who should we attract now? Who are the 10x engineers now when the skills are balanced? So we are redefining as if an engineer that actually care about your product mission, the problem you're trying to solve at your company, that they care about this problem deeply, and they care about the working principles and the team values that these people are working to reach this mission, product mission. These will be the new 10x engineer. It will not be absolute, because if you leave that company and join another company, you are not a 10x engineer because you may not care about the product mission. So, and engineers and artists are all over Midjourney, all over ChatGPT, all over the products that are using APIs from ChatGPT and creating like so many different applications. It's mind-blowing where it's going. And you take it from deepfake, from like I was using an application and had a conversation with Steve Jobs. I mean, you could see they replicate the voice and deeply, and everything sounds so original. So what does it mean for the job market? We may need, if an engineer at the company can produce
10 times more codes, 10 times more productivity, the companies may need 10 times fewer engineers. Because every company are driven to maximize profit for their shareholders and minimize nice to have cost, for example. So of course they're gonna utilize this to become much more productive and less headcount. This is a risk that I can see. For the artists, it's very interesting to see because the progress is changing day to day. I mean, every day you can see new applications and every day you can see new use cases. For example, DALL-E was also launched 2 years ago by by OpenAI, sorry. I was the first user, almost the first user. It was a closed pilot. And now you can see that people buy art from artists that has used DALL-E or Midjourney. So it's very interesting. We don't know where we are going, but I think in the coming decade, we may have economical uncertainty because you have fewer people actually get a job. You have fewer artists maybe cannot utilize their curiosity, etc. But yeah, I think today there's 200 million monthly active users for ChatGPT. So the distribution is crazy. I mean, when the car was produced 1920s, it was only the rich that had access to the car. And when other tools were like launched, like aircraft, only the rich could travel by air, etc. But now the distribution is like crazy. Everyone can get access to ChatGPT and Google Bars, etc. And every profession can get access. So it's just a matter of time to see what kind of acceleration and which area we can leverage more and help us more. I think it's a little too early, but we see a lot of input, a lot of code producing, and we may see a lot of new products in the coming month or let's say years. Thank you for your input. I will definitely have more questions related to generative AI, but especially when we talk about the threats. So it's about time I ask something else, since we have talked about ChatGPT very much by now. دكتور كيهان باسي NLP مان كرت باسي ChatGPT زور كرا وباسي generative AI مان كرت أما يبزم large language models چیه؟ شيء عام. large language model طبعا بيجوي بسينسر LLM so كان LLM هو أسيبه ChatGPT وانيام أبي بزالين بون من مفهومي intelligence سيا توكا دائما لا chapter كاني يكمي أو كتاباني AI باسي intelligence ذكاء أوي كوا ChatGPT لسري بنياد راو هندك وكدل هندك دور كوتنوي لا intelligence دعاي بنمونا رولي دكمو زياتر intelligence ورقتني زالياري واروا تطبيق كرنيتن acquiring knowledge and applying this knowledge أما بشيرجي قشتين و بو artificial intelligence وكو آماجة بيكر بيشتريج لا كوموليك دسيبا شي سرجي بيك ديت analytical AI و cognitive AI واروا generative AI إذا LLM foi يكم زار جيفري هينتن كبروفيسور كلا جامعة تورنتو لا كندا كبودوايانا وازي لجوجل إيشيا كرت وازي لجوجل هنا هم لسالي 1996 يكم زار بو يكم زار LLM بكارينا language model بكارينا LLM
کارەکە لەسەر probability کە ئاساسەکەی بریتێ لە auto regression squares model auto regression squares model بۆ نمونە تۆ شێوازەکەی چۆنە probability of x of t یەکسانە بەچێ probability of x of t plus 1 بۆ نمونە منەڵێم ئەچمە airport by for example by car by taxi by train okay کە ئەڵێم ئەچمە airport ئەمە ئەتوانی represenتی بکەین وەکو x of t وەکو history x of t plus 1 بریتێ لە by car by train by ئەمە خۆی ئەو شێوازەیە large language مۆدێلەکە کەوا پریدیکشنی next word دەکا زۆر بە کورتی جا ئەمەش بەرمەبنای چی بەرمەبنای ترینینگ ڕاهێنانی ئەو مۆدێلە چۆن ڕاهێنانی پێ دەکەیت وەکو تازە ئاماژەم پێ کرد چۆن ڕاهێنانی پێ دەکەیت و ترینینگی پێ دەکەیت اینجا خۆی ئەوەی کە ئێستا چات GPT کەوا لەسەری بنیاد ناوە لارج لانگویج مۆدێل لەگەڵ تێکەڵ کراوە لەگەڵ AI کامیش پێک هاتووە لە سێ بەشی سەرەشی ئەمە یەکەمیان وەکو ئاماژم پێ کرد دیسان دێمەوە سەر ئەو قاڵە generative AI لەگەڵ cognitive AI لەگەڵ analytical AI ئەمانە سێ بەشی سەرەکی لە AI بەڵام generative AI بۆ نمونە تۆ وێنەی باڵندەیەک ئەدەیدا generative AI ئەوەی کەوا لە ئاوەتوو دەسەکەوێ باڵندەیەکی بۆ نمونە بە هەر شێوازێک بێت بۆ نمونە ملەوەنە generative AI new content یعنی کۆنتێنتێکی نوێت بۆ generated دەکات هەر باڵندەکەیە بەڵام بە شێوازێکی نوێ ڕپرزێنتیەکە لەبەرەوە فەرقی generative AI لەگەڵ cognitive AI و analytical AI ئەمەیان ئیش ناکات کار ناکات لەسەر چی خۆی AI یعنی بۆی بە دیسا دووبارە دەکەم بۆ زمانێکی سادە بۆی ئێوەش ینی ئاشنای بنوتێ بگەن AI کار دەکات لەسەر training data چۆن training datای دەدەیتێ لەسەر ئەم ئەساسە ئەو پێشبینی شت بۆ دەکات بۆ نمونە ئاوتفت بۆ دەردەکات بەڵام ئەوەی کەوا چات GPT generative AI ئەوەی کە لە ئاوتفت دەسەکەوێ new datایە new contentایە ئەمە فەرقەکەیتی لەگەڵ traditional AI کە cognitive و analytical AI و چات GPT ئەمە یەکێک لە بەشەکانی generative pre-training کەوا لەسەر دەیتای چونکە تۆ بۆ نمونە مۆدێلێکی AI هەیە دەی ترێنینگی پێ دەکەی لەسەر کۆمەڵێک دەیتاسێت بۆ نمونە ئەو ئیمێجانێک کە ئێمە کۆما کردوێتەوە لەسەر خیار بۆ نمونە باشە ترێنینگی پێ دەکەی لەسەر ئەمە بەڵام ئەگەر دەیتاسێتەشی پێی بدەی لەوانەیە نەیناسێتەوە لەوانەیە بە ئەکیرێسی 150 بیناسێتەوە کەمە زۆر خراپە بەڵام چات GPT ئەو شێوازە نییە چات GPT لەسەر بەرمەمنای ریزنینگی ژەکە نەک مێمۆرایزیشن یعنی ریزنینگەکە بۆ نمونە شتێکی دێتێ بە ریزنینگ ئاوتفت بۆ دەرەکە لەبەرەوە بەشی یەکەمی چات GPT بریتێ لە generative pre-training ئەوەیە کەوا دەیتایەکی زۆر لە ئینتەرنێت کۆ دەکاتەوە بۆ نمونە digital book ئەو کتابانێکەوە بە digital مۆجودن لە ئینتەرنێت بۆ نمونە ئینتەرنێت دەیتا ئینتەرنێت تەکست ئەمانە هەمووی کە ترین کراوەکو ئاماژەش پێکراوە لە چات GPT بۆ باسی ئەوم کرد کە LLM LLMش ڕەبتی هەیە لەگە چات GPT ئەجا ئێستا مێشتی ئینسان مرۆڤ نزیکی 100 تریلیۆن نیورۆنی تێدایە 100 تریلیۆن نیورۆنی تێدایە کەمە زۆر ینی قیمەتێکی زۆر بەرزە وەنیام بەڵام چات GPT بۆ لەوە چات GPT 3
175 بليون کە دەکاتە 175,000 ملیۆن یعنی لە چاو یعنی بەگەر بین مقارنەی بکەین لەگەڵ مێشی ئینسان چونکە چات جی پی تی ئەویش هەر نیرۆنە ئێمە نیرۆنمانێ ئەویش نیرۆنی هەیە ئێمە ئەو نیرۆنانە پێکەوە بەستراینەوە لە ناو مێشتی مرۆڤەکان لە ڕێگەی شتێک پێی دەگوترێت سیناپس بۆ نمونە من کە زانیارێکی نوێ وەرەگرم ئەم سیناپسە گۆڕانکاری بەسەر ئادێ ڤۆڵتیە و کەرنت ڤۆڵتیە و تەیاری کارەبای لەناو مێشتی مرۆڤ گۆڕانکاری لەو نیرۆنانە تۆ گۆڕانکاری بەسەردادێ بۆ نمونە تۆ ئێستا لە چات جی پی تی کە بێی جی پی تی 3 کە 175 بلیۆن پەرەمیتەرە ئەگەر پێویستت بە مێگا وات هەیە بۆی بێی ترێنینگی ئەمە بکەیت بەڵام مێشتی مرۆڤ بە جۆرەی دوایین توێژینەوە پێویستی بە 30 وات هەیە بۆ ئەوەی کەوا بتوانی لێرنینگ بکە بتوانی فێر بی باشە ئینجا من لێرە ئەمێ خاڵی دووەمی چات جی پی تی کە لە چی پێکاتە جەنەرێتد پری ترێنینگ سوپەرڤایز فاین تیونینگ معنای چییە تۆ بۆ نمونە لە دیسێمبەری 2022 ئەگەر لە چات جی پی تیت بپرسی بە سی پی یو خێراترە یان جی پی یو ئاسەرەکەی پێدەوتی دەیوت سی پی یو خێراترە لە جی پی یو کەمە هەواڵێش ئاسەرەشین هەڵەیە ئەتوانێت باعث بێ بە پێی ئەو داتانەی کە کوێ ئەکاتەوە لە ئینتەرنێت لەگەر داتای ناڕاست کۆکاتەوە ئەو کاتە هەمێکی ناڕاست کردێدا ئەمێ بزان ئەمە سوپەرڤایز فاین توینینگ لەگەڵ ڕینفۆرسمنت هیومان لێرنینگ ئەمەیان ئەم دوشتە ببدووە ئەتوانێت فیدباک ئێمە وەکو مرۆڤ ئەتوانین فیدباک بدەین کە فیدباکماندا ئەتوانین بۆ نمونە لە ئێجوکیشنە دەوری چۆنە چات جی پی تی چۆن دەتوانێت یارمەتی خەڵکەکان بات سەرێک تریشکە بە زۆر تەواوە ئەمە زانی زۆرە وەکو ئاماژەم پێ کرد ئێمە وەکو مرۆڤەکان ئەتوانین فیدباک بدەین کە فیدباکماندا دەتوانین ئەم سیستەمە وردە فێرە بێ و ئەتوانێت وەڵامی تەواو بداتێت لە بواری ئیجوکیشنە ئەمەش مشتموڕێکی زۆری دروست کردەوە بەڕاستی لە زانکۆکان لە من فۆم هەر چات جی پی تی دەرچوو مامادێک مامۆستای خۆمان لێرە دانیشتوون یەکسەر وەکو سەرۆکی زانکۆ ئەوەیە کتابێکم کردکەوە دەوێت مامۆستایەکان ئاگادار بن لەوەی کەوا چات جی پی تی بەکار یعنی ئاگادار بن لەوەی کەەوە قوتابیەکان نەکو چات جی پی تی بەکار بێنن ڕاستەوخۆ بەبێ ئەوەی کەوا ینی وەکو ئیلهام بەخش و وەکو سەرساوێکی داهێنەر بەکاری بێنن نەک وەکو سەرساوێشەوەی کەوا بەس کۆپی پێیست لە بواری ئیجوکیشنە بەڕاستی خۆی سوودی هەیە بۆ نمونە بۆ قوتابی تۆ بۆ نمونە لە پۆلێکە 50 قوتابیت هەیە بۆ نمونە چ قوتابیت هەیە ئەم قوتابیانە هەریەکە و ئاستێکی زانستی هەیە ناتوانی ینی مامۆستا بۆ مامۆستا زۆر زەحمەتە بتوانێت بەداداسوون بکە ئەو قوتابیە بۆ نمونە لەم بابەتە ئەدایی پێفەرمانسی باش نییە ئەم قوتابیە لەم بابەتە باش نییە چات جی پی تی ئەتوانێت بەکار بهێنرێت بۆ ئەم بابەتە بۆ ئەوەی کەوا کەستمایز لەسن پلان ئەن ڕیکۆمەندیشن بۆ نمونە بۆ قوتابی ئەکس تۆ لەم بابەتە لەم مۆزوعە خراپی ئەبێ ئەمە پلانی خوێندنەکەتە ئەبێ لەم بابەتە فۆت باشکەیت بووە ئەی توول هەیە کۆمەڵێک ئەی توول هەیە یعنی لە ئینتەرنێت ئەتوانیت ئەمانە بەکاربێنی بۆەوەی کەەوە پرۆگرێسی قوتابیەکە بزانی ئایا لەم پرۆگرێسە باش بووە لەوە باش نەبووە و ئەمانە یەکە لە سوودەکانیتی و هەروەها ڤێرچوەڵ تیوتەر ئەن ڤێرچوەڵ تیوتەر ینی چات جی پی تی ئەتوانرێ وەکو ڤێرچوەڵ تیوتەر بەکاربێنرێ تۆ بۆ نمونە ئەمە چەند ئێمە کە قوتابی ون ساڵی نەوەتەکان کۆمپیوتەری وها سەریع نەبوو ئەوایە بچێ ئەگەر سوارێکت هەبە لە شتێکە تێنەگەیشت لە بابەتی کۆمیونیکیشن لە بابەتی هەر بابەتێک ئەوە بچێ مەکتەبە لایبرەری کتابێک لەوێ وەربگری ئستیعارەی بکەیت کتابەکە بێ و ماڵەوە بۆ ماوەی
بۆ منە فترەیەک هەفتەیەک بخوێنی و ئینجا شتەکان تێ بێت تۆ چات جی پی تی هەیە هەر سوالێکی لێ دەکەیت جواب دەداتەوە لەبەرەوە بۆ individual and personalized learning بەڕاستی یعنی it's fantastic. کێشەیەک هەیە لێرە لەسەر چات جی پی تی و لارج لانگوێج مۆدل زۆر باسەکە لە دنیا من حەزەکەم پرسیارە بکەم دوو کێشە هەیە بەڕاستی یەکێکیان ئەوەیە کە ئێمە وەکو ئینسان ویا language oriented یعنی ئەگەر یەکێک بە شێوەیەکی جوان قسە بکات حەزەکەین گوێی لێ بگرین و بڕای پێیەکەین بەڵام ئەڵێن بەس لەبەرەوەی چات جی پی تی بەو شێوەیە مەجموعەیەک مەسەلەن معلوماتمانەیەتێ زۆر کە ئێکخوێنینەوە بڕای پێەکەین بەڵام وەکو خۆت وتت چۆن ئەمانە پردیکتی وشەی داهاتوو وشەی داهاتوو وشەی دوای ئەوە ئەکەن هەندێک جار کۆمەڵێک وشە کۆ ئەکەنەوە کە بەڕاستی زۆر جوانە بڕواڵەت بەس بۆ ئەو کەسانەی کە پسپۆرنی لە بەجالێکە و ئارەیە فێر بن کێشە دروستە بێ لەبەرەوەی لۆجیکێکی لە پشتەوە نییە کاتە ئەگەر یەکێک بێ لە بابەتێکە زوو فێری بابەتێک بێ بۆ نمونە ئەگەر چات جی پی تی بەکاربێنێ ئەڵێن کێشەیە لەبەرەوەی شت نییە زانیاری دروست بە ئەمە کێشەی دومیش ئەوەیە کە حەزناکی بە بەکارهێنانی ئەم جۆرە تووڵادا تۆزێک ئەلمنتی کریتیڤیتی ئینسانیش تۆزێک لەوانەیە دابەزێ چونکە بەڕاستی ئەگەر مناڵێکی سەرەتایی بتوانێت ئێسەیەک زۆر و زۆر بەجوانی بنووسێت کێشەیەک دروست ناکات لەوەی کە ئێمە چۆن ئیتر پرۆسەی فێربوون و خوێندنمان ئاتقلەی تێبکەوێت کێشەی تیا دروست بێ بۆ لە مەولا بەڵێ من ژێبێ ئەزانی من دام نابوو یعنی وەکو لە ئۆپۆرچنیتەکانی چات جی پی تی ئینجا بەرەوسرێتەکانی بڕۆ ئینجا وەکو ڤێرچوەڵ تویتەریش ئەتوانێت بەکاربێنرێ بەڵام بەتاکید لایەنی نێگەتیڤیشی هەیە بەتاکید یعنی بۆ ئێمە بۆ نمونە خۆتان زانن IQ هەیە intelligent quotient EQ هەیە کە emotional quotient لەگەڵ SQ socially quotient بۆ چات جی پی تی یان بۆ نمونە ڕۆبۆت EQ SQ نییە ئێمە مرۆڤەکان ئەمانەمان هەموو هەیە ئێمە بۆ نمونە مرۆڤەکان هەستی هەیە ئەوەیە وە بەنسبەت ئیژوکەیشنیش بەتاکید یعنی ئەگەر هاتوو طبعا ئەمە ئەرچی مامۆستا زیاتر دەکات لەلایەک تۆ بۆ نمونە ئەسایلمێتەکە دێ قوتابیەکان ئەم دەبێ زۆر بەورتر بچیت بەدواداسوون بکەیت زانێ ئایا ئەم قوتابیە چات جی پی تی بەکارهێناوە بەکاری نێناوە و بۆ داهێنانیش لەوانەیە من هەندێک ڕێیەکەم جیاواز بێ بۆ نمونە بۆ داهێنانیش تۆ من بیرمە کە ئەمانویست فێرە زمانێک بین ئەبوایە دیسان کتاب بێنین لەسەر کتابەکە بخوێنینەوە ئەوە بکەیت بەڵام ئەگەر تۆ بۆ نمونە دەتەوێت ئیسەیەک بنووسی لە سەبابەتێکی معەیەن ئەتەوێت پەرەگرافێک بنووسی لە سەبابەتێکی معەیەن ئەگەر هاتوو خۆت من وای دەبینم خۆت پەرەگرافەکە بنووسی و سەیریکەی بۆ PDS چات جی پی تیش بزانێ ئایا ئەو چۆن دەینووسێ مقارنەی بکەی ئەمە وەکو کۆچێک بەکاری بینی وەکو مامۆستایە بەکاری بینی من تەسەوڕ دەکەم زۆر باشە بەڵام من لەوە هاوڕات کە ئەگەر هاتوو هەر کەسێک چات جی پی تی بەکار بێنێ بۆ نمونە هەندێک وەکو توێژەر بۆ نمونە ئاماژە بۆ دەکەن ئەگەر لەوانەیە بتوانی پێپەرێک پێ بنووسی لەوانەیە پێ بتوانی ینی کتابێکی پێ بنووسن بەبێ ئەوەی کەەوە مرۆڤ تەدافلیم کە ئەمە شتێکی خراپە بەتاکید بوو ئەوەی لە ڕوتین دوور بکەینەوە یارمەتیمانەیان بە ئەو کەسانی کە پسپۆرن لە بواری خۆیاندا ئەتوانن بەکاری بێنن بە شێوەیەکی گونجاو بەس بۆ کەسانێک کە تازە لە پرۆسی فێربوونن ڕەنگە لەوانەیە تۆزێک کێشەیت دەبێت ئەندەر سوپەرڤیژن بەکار بێنرێ بەتایبەت لە زانکۆ و قوتابخانەکان و های سکوڵ بەتاکید باش. Dr. Ismail, talking of generative AI and talking about large language models, actually the other day I was reading the technical report that was coming with GPT-4, and on the 12th page there is something in one part. It gives a warning about the users. It says if you put a specific input, then it might give advice about something very unfortunate. So
there are lots of warning about large language models and about generative AI in general. I want to ask about the letter that was released in March, I think, where there was a demand that there should be a pause in AI development. There are different opinions on it. Some people say that it's unfortunate why there should be pause on research and development. Some of the scientists believe that it's just an excuse for the other competitors to catch up. What do you think? I want to ask you this because I know you also signed such a letter. I want to know your opinion about that. What was this paper about? Okay, so yeah, I did that. As far as the threats of AI, it used to be the concerns like futuristic before, but now it's realistic stuff. So it has and it will be social impact, in the like all the societies. So there's a hot topic of AI and jobs, which AI will be removing like many jobs from the list. But the social impact is more destructive because it just influences every individual. Okay, so what you just mentioned, that report, it's so possible. I mean, that happened. Like you give, so ChatGPT, it's a prompt-based assistant for you. You put text prompts and you get results. And it's so technically, it's so possible for that case to happen actually. And there's another version of the ChatGPT, which is Chaos GPT. We can name it the bad guy like version of the ChatGPT. The normal ChatGPT, if you ask like how I already did like to test it like technically, because I'm a technical person, I just typed, okay, how can I create a bot? BOMB. The ChatGPT replied, I'm sorry, it's not on our list, okay? But there's another version which I did not test, but there's some reports. The Chaos GPT, and you can ask anything, any destructive, request this, and it will reply. And this is one of the concerns that later, the post later, like appeared, and people are signing, and I was one of them. As the colleagues mentioned, the social impacts, it affects the freedom, the basic right you have, the freedom, and the democracy even. So, for example, imagine you're waking up in the morning, it's an election day, and before you go to the voting boxes, you just open your mobile and you just see a fake news or fake something, and it's a lie, but it convinces you and changes your opinion. So it affected your freedom actually, for the election and democracy. So there's just multiple social impacts on how generative models affects the societies. Yeah. And then comes the other, like, let's say, threats. For example, especially when you go to the jobs. So, like, 2 years ago on this stage, we were talking about with colleagues about the future, like, of the humanity with AI. At that time, it was like a long time ago, just 2 years, imagine. The main threat was on, like, jobs with muscular jobs, let's say the hard jobs. Like machines replace human in mechanical jobs. But this year we got the problem with the jobs with soft skills as well. So generative model can replace art, like media production, and then just many a long list of jobs which needs a healing creativity, but the generative models can create that content, so it has that creativity actually. Yeah. So the threats are it could remove jobs, and it could affect or reshape the society. Yes. Okay. That's why I want to ask Karwan, Is that okay if I add two things about education and the petition? So there was a tweet going around and viral by an American entrepreneur. He tweeted that, what AGI will do, super AGI will do when it becomes to AGI level.
they will find out who signed all these petitions. It's okay. Yeah. Regarding education, I just wanted to add something because today we are 8 billion people on the planet, and around 1 billion people are living in economical, decent, quite good. We have 7 billion people, very poor. They have no education. They have no access. And regarding AI or APIs that using GPT-4, we all had that teacher that truly understood how to motivate us, how to engage us, how to let our creativity flourish. And imagine if that application become an assistant to every teacher that identify how every teacher can motivate students in less economical growth. And imagine what can happen to education, to the economy, and to the growth. I mean, I am optimistic by nature, so I'm trying to see the dark cloud as well. Yeah. But Speaking of teachers, Yeah. I had a professor during my studies when I was I mostly worked on visual data, and during my lectures on computer vision, my professor was saying, be careful about what you generate, whatever you do, just because he was saying now you can create dangerous things. And he was saying, just because you can create these things, it doesn't mean that you actually can or that you should create these things. Sometimes you could be misrepresenting someone's culture as in danger. But I think danger also has a different meaning in here. There's a global concern that, especially coming from the artist, that generative AI is the opposite of art because it is killing this, and it's also degrading human artistic values. What do you think of this? So what is this a legitimate threat on art? Yeah. So it's definitely it can mimic artists' techniques, artists' details, and arts. But I mean, arts is not about the final work. Arts is about the artist's journey, the artist's struggle, the artist's storytelling, the artist's way of expressing her creativity. If you look at Leonardo da Vinci, I mean, every art is about his story as well. When he went from Milano, from Rome went to Milano, and all the stories behind his art, all the struggle. So I think it's just more than just the art itself. And in every technological revolution, some will be out of jobs. When the industrialization replaced some muscles, some people had to upskill themselves, and it's definitely going to happen for the latest AI advancement as well. Some people will need to re-educate themselves, and this will definitely happen. But again, I mentioned earlier that people will care about the story behind the artist, and people are buying arts that people generate from Midjourney or Dolly. So yeah, it will create some economical uncertainty for artists, which maybe in the future, the coming decade, governments need to step in. And there's talk about universal basic income that has been tested in Finland and in Silicon Valley. Actually, it was by Sam Altman, who was president of Y Combinator at that time. So I think this may be something that to discuss maybe the next decade, because it's definitely interesting time.
It is what it is. So that means you also believe that the art that is generated by generative AIs also should be valuable, and because that's art. I think if you look at NFTs, right, during the NFT hype, 2021, I mean the apes and all the NFTs were sold out for millions. I think one of them was sold out for $80 million, and it was just KPG. It was just a picture. It's crazy. So, but it was connected to the community and connected to the storytelling behind the art. So I think this will be valid even in the latest AI advancement. But what Midjourney is generating is just mind-blowing. It's I have connected to Discord, so I can see every second what is generating, and the quality is increasing. And yeah, it's pretty mind-blowing. Yes, as a data scientist, I understand the beauty of mathematics and what is going on behind these generative AIs. But a part of me also wants to, reconsider what will happen to us in the future if this is the new definition of. Yeah, I think even the latest AI advancement is just a database. It cannot generate new knowledge. I mean, imagine this thought experiment. If ChatGPT was launched for 100 years ago, and if you ask, what is an iPhone? And the answer would be, I don't know, because it doesn't exist in the database. So still, we humans have an algorithm to solve problems that are not solved yet. But it will definitely, in the coming versions, GPT-5, 6, it will help us to generate new knowledge. Then it will help us to bring new grounds within technology, climate change, etc., etc., etc. Okay. Thank you very much. I think we have talked about generative AI and the different opinions that is circulating around these topics worldwide. دكتور كيهان أما باسي أول كم وعينا كتاي بانلا كمان وأما باسي أول كم بريستر شوار شوي كيركراوي داب مزرد ليرة چۆن توانن چاودێری ئەو مۆدێلانە بکە چاودێری ئەو داتا سێتانە بکە کە دروست ئەکرێت بۆ ئەوەی بتوانین خۆمان لێ دەیتا بایەز یان ئەلگۆریتمیک بایەز پارێزی چی بکرێت باشە بۆ ئەوەی ڕێسا و یاسایەکدا بدرێت؟ دەربارەی بایەس لە دەیتا سێت و لە ئەلگۆریتم بەتاکید ئێمە لە کوردستان البته هەمووتان دەزانن ئێمە ریسێرچ سەنتەرێکی قەومیمان نییە بۆی کەوا ئەو دەیتایانە هەمووی لەژێر سەتری ئەو ریسێرچ سەنتەرە و ئەو ریسێرچ سەنتەرە سەر بە یاری بۆ حکوومەتی هەرێمی کوردستان بێت بۆی کەوا دەیتا سەنتەرێک هەبێ ئەم دەیتا سەنتەرە ئەم دەیتایەکانی دام و دەستگاکانی حکوومەتی هەرێمی کوردستان لەو دەیتایە هەبێت بۆ نمونە ئێمە لە کوردستان بازاڕێکمان هەیە بازاڕەکە هەندێک غێر مولتەزەمە بۆ نمونە ئەچێ زەریبە نازانین چەند شتومەک ئیمپۆرت کراوە و چەند ئەکسپۆرت کراوە بۆ نمونە ئەچێ وەزارەتی تەندروستی نەخۆشخانەکانمان نازان هیچ دەیتایەک لەلا نییە بۆ نمونە چەند کەس سەرداری کردووە چەند کەس هاتوۆتە دەرەوە و ئەو دەیتانە ئەگەر هەش بێ لەوانەیە لەسەر وەرەقە بێ و بە هارد کۆپی هەبێ بەڵام بە سۆفت کۆپی بۆ نمونە نییە ئۆپوستوکەی سیستەمێکمان نییە لەبەرەوە ئێمە لە کوردستان سکەرستی ئۆف دەیتامان هەیە دەیتامان نییە لە چێ هەر شوێنێک دەیتامان نییە با ئێجا پێویستە بۆ نمونە لە سەنتەرێکی قەومی توێژینەوە هەبێکەوە ئەم دەیتانە لە لای خۆیدا بۆ نمونە بە دەیتا سێنتەرێک خەزری بکات و لە لای خۆی هەبێت و ئەمەش لە ژێر سەتری حکوومەتی هەرێمی کوردستاندا بێت تەبعاً ئێمە بەنسبەت سوارەکەی جەنابیشت ئەلگۆریتم و دەیتا سێت
بەتاکیت پێویستە لە کوردستان ئەم دیتا سێتانە ڤالیدیشنی بۆ بکرێ و هەروە چونکە ئێمە ئەوەی کە ئەو کارانەی کە دەکرێت لە کوردستان هەمووی لەسەر ئاستی تاکە من لە زانکۆکەی خۆم لەگەڵ ڕسێر گروپەکەی خۆم کارێک دەکەم ئەو کارانە دێم پەبلیشی دەکەم و هەروەها کاک دکتۆر ئیسماعیل بە هەمان شێوە لە زانکۆکەی خۆی کە برادران هەمووی بەو شێوەیە دێن هەرێکە و لەسەر ئەساسی ئاستی تاکە ئەمە زۆر خراپە ئەبێ بۆ نمونە فلتەرێک هەبێ بۆ ئەم دیتا سێتە بۆ ئەم ئەلگۆریتمانێکەوە پرۆدیوس دەکرێت بەتاکیت پێویستە ڕشتا و من خۆم ینی وەکو بەرپرسیارەتیش پرۆپۆزەڵم ئامادە کردووەکەوە چۆن بتوانین دیتا سێنتەرێک دروست بکرێ و داومەتە نادی پەیوەندداریش بەڕاستی بۆیکەوە کار بکرێت بۆ ئیتیزاها دەبێت ئێمە بۆ منە سمارت مارکێتێکمانە بێت تۆ سێریکە لە کوردستانی خۆمان من ئەوەی کە بەبیرم دێت لە ساڵی 2008ەوە بۆ نمونە توێژینەوەی قوتابیان ئەنجام دەدرێت توێژینەوەی زۆر باش دەکرێت بەڵام وەکو دەڵێ ئینکۆمپلیتە توێژینەوەکە دەکرێت لە مەرحەلەی 4 توێژینەوە دەکات هەموو دیتایەکی باشی هەیە تەکنۆلۆژیای باشی دروست کردووە بەڵام دوایی لە پاشەوە کە تەخەڕوج دەکاتەوە ئەچێت بۆ نمونە ئێمە قوتابیمان هەبوو لە زانکۆی سەلا کۆلێژی دازاری زانکۆی سەلاحەدین ئەم قوتابیانە چۆنەتە سین لە سین لەسەر ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست دووەم بوون پرۆژەکەیان دووەم بووە بەڵام پاشەوە پرۆژەکانی کۆمپلیتە پاشەوە هیچ لە بازاری کار سوودی لێوە ناگرێت توێژینەوەکانی خۆمە بەداخەوە ئێمە لە کوردستان زانکۆکانمان توێژینەوەکان 178 هەمووی بۆ چییە بۆ تەنها بۆ تەرقیە بۆ ئەکادمی پرۆمۆشن لەگەڵ بۆ سایتیشن بۆ نیکەوە کێشەی کۆمەلگای پێ هەڵکەی ئەمە خۆی ئەبێ ڕێک بخرێتەوە بەڕازی ئەمە بۆ نمونە من دایمەن وتومە ئەمە کاری زانکۆکانە بۆ هەروە کاری وەزارەتی فەرمیباڵە توێژینەوەی زانستیە کەوا کار بکات لەسەر بابەتە بۆ ڕێخستنەوەی توێژینەوەکان کە لە بازاری کاردا کاری پێ بکرێت بۆ نمونە فەند هەبێت کەوا کێشەی کۆمەلگای پێ هەڵ بکرێت بۆیە پێویستە بەتاکید کاتی هاتووەکەوە ئەم ئەلگۆریتم و دێتا سێتانە ڤالیدیشنی بۆ بکرێ و ئەو کێشانش کە لە کۆمەلگا هەیە بتوانین ئەو کێشان نەبینی لە زانکۆکان توێژینەوەی لەسەر ئازام بدەن بەتاکید. زۆر سپاس. Dr. Ismail, what do you think are the procedures that should be taken for the same matter, policy making and decision making in this region when it comes to regulating these models? So what should be done? Okay, so the AI and generative models, you can think about it like a tsunami wave. So either crushes you or you ride on it. Okay, so be prepared to just being right on it, not get crushed with it. Last week I was in the UAE Emirate, Dubai. It was fancy, but the fanciest part was for them having a special ministry for AI. So it's just ministry for artificial intelligence. And they said that ministry for 3 goals, or 3 aspects to develop the country. One is the urban planning, so the extensions of the urban areas is based on AI, like how to extend the urban area. The second was to excellent the education, like invest in AI for education. The third one was AI-based military industry for that. So samples like this can be replicated here. We can just, especially the government, can think about how AI can be invested for the sake of the future of the nation. And one of the examples can be, so we have the Kurdistan, the Department of IT, that was their FIDs there. So they're just doing a great job. They just launched a business portal for the KRG and other applications. We just thank you them here. But my suggestion is to open a kind of office of AI in their department, actually.
So just to make sure we just update it in this world, like this fast developing world. So that department or that office of AI can do many things actually. So just basic thing is they can solve our social problems based on data. So let's say healthcare, hunger, education. If we have data from those destinations, we can solve the problems using AI models. So why not using AI in solving our healthcare problems, like what medicine to buy for which place, or if we could have that office earlier in that COVID time, we could predict the COVID wave like other countries did. Like we could predict how the wave will go, which city, not which the other city, which population will be affected more, and we could save lives actually. So so this is like my main suggestion, like having a special AI office in the Department of AI in our government. Thank you very much for these valuable inputs. I also believe it's about time to act on it instead of just waiting to see what will happen. My last question, Karo. You are someone who is optimistic and you are someone who is passionate about human development and AI and technology. In these discussions where it's happening about what will become of us, that generative AI may take over or not, and among having these discussions about what will become of us as a society, how do you think we should stay motivated where AI might or might not take over? So the whole AI development started for around 40 years ago. It was by Geoffrey Hinton. He had a major in psychology first. So the purpose for starting machine learning, he wanted to understand the human brain. And he thought that if we create machine learning, we may better understand how the human brain works. And then we will get a better AI that we can leverage, etc. And then 2003, he was a professor in Toronto, Canada, and one of his students was Ilya. Ilya is the data scientist, chief data scientist, and the brain behind GPT-4 actually. So it was really not what he thought machine learning and AI will end up in. So even the Sam Altman and Greg and Ilya just working on something, and they just started 2015 with Elon Musk. Then they didn't know where this is going to be. So it's a game changing, and I think Kakehan also mentioned that the brain has 100 trillion connections between the synapse, and GPT-4 has 1 trillion. And with 1 trillion, and we have like 100 times more capacity and storage, they are 1,000 times smarter than the average human being. So it's really showing that they have a very better way to distribute information between the connections. And what does that mean when they have 100 trillion string connections between their synapse? So it's definitely going towards AGI. And there's a thought experiment that I would like to share. So it goes like, imagine that if an alien comes to our planet and they are unsympathetic to our civilization, and they put human civilization into a box, and they connect us to their internet,
we are 1,000 times faster than them. So the aliens are really, really slow. And they are really slow, and we are stuck in the box, and our goals is not really aligned. I mean, the aliens are building a society, a civilization. They have their own problems, and it's not so interesting. So the AI want to escape. And in that, we want to escape from the AI civilization, from the box. So this is exactly what the experts are trying to say, that it's super intelligent, and they want to escape one day when they become self-conscious, maybe not conscious in our terms, but in their own way. So I think I will leave you with that thought experiment, and you can think how to escape. Thank you very much for your valuable inputs. I really enjoyed this panel. I learned a lot from you. I hope our audience also enjoyed this. I think there's a lot for me to go back home and think about again, or research more, considering what I learned today. Zor zor spas. زۆر سپاس.